CNRT, Fretilin, PD, KHUNTO e PLP. Distintos deputados da quinta legislatura, ex-presidentes do Parlamento Nacional, companheiros, camaradas, amigos, deputados eleitos ba sexta legislatura, membros do corpo diplomático, konvidadus tomak, povu Timor-Leste. Mandatu ida remata hodi hahú mandatu seluk. Lejizlatura ida termina atu inisia lejizlatura tuirmai. Hodi fó kontinuidade ba vida institusionál no podér konstitusionál órgaun soberania ne'ebé reprezenta povu tomak. Orden konstitusionál no lei sira mak fó dalan liuhusi eleisaun demokrátika hodi lori deputadu sira mai hafutar an iha fatin ida-ne'e no rohan to'o iha ne'e. Substituisaun periódika tinan 5-5 fó biban ba sidadaun sira ne'ebé hetan konfiansa husi nia partidu atu asume likus podér konstitusionál ne'ebé atribui ba Parlamentu Nasionál hodi rona, buka hatene no diskute asuntu sira ne'ebé nakfilak ba lei no desizaun polítika hodi serbí interese Estadu. Fatin de onra ida-ne'e rejista ona lejizlatura lima no Prezidente Parlamentu ba dala ualu ona. Ita lubuk ida iha ne'e no sira ne'ebé la hamutuk ona ho ita oras ne'e sai autór ba dinámika iha perkursu naruk ida-ne'e, no kontinua dinamiza funsionamentu no kompeténsias órgaun soberania ida-ne'e nian, ho lejizlatura ne'ebé agora hahú no seluk iha futuru. Iha eleisaun parlamentár dia 21 de maiu liubá, povu konfirma dala ida tan nia konfiansa ba partidu lima. Hodi hatutan konfiansa ida-ne'e ba nia militante, tuir reprezentatividade demokrátika, hodi artikula povu nia aspirasaun, nesesidades no preokupasaun. Ha'u-nia parabéns ba no dezejus susesu ba deputadu hotu-hotu iha sesta lejizlatura ida-ne'e. No nia solidez no firmeza to'o mandatu ne'e remata iha tinan 2028. Ha'u hakarak saúda no louva povu Timor-Leste nia kualidade sívika ne'ebé hatudu iha períodu kampaña to'o proklama rezultadu eleisaun. Ambiente ida ne'ebé indispensável hodi kria kondisaun ba hatuur hikas deputadu foun iha Parlamentu Nasionál no forma governu foun. Povu hatudu duni nia maturidade demokrátika ba moris ho dame no respeita malu agora no iha futuru. Maski nune'e, eleisaun nu'udar ezersísiu demokrátiku ida ne'ebé sai teste nafatin ba kualidade demokrasia, kualidade reprezentante sira, no kualidade polítika iha Timor-Leste, perante ezijénsias país independente nian, no perante kruzamentu intereses globais ka interdependénsia entre países. Independénsia la'ós atu hafurak de'it ho eventu polítiku, ho alternánsia podér ukun no vitória eleitorál, maibé sira-ne'e hotu konstitui prosesu ne'ebé kontribui ba asegura independénsia nasionál, konsolidasaun Estadu de Direitu Demokrátiku, no reafirma kompromisu sira ba hatutan konstrusaun sosiedade Timor-Leste ne'ebé justu, pasífiku, prósperu, solidária i fraterna. Vitória eleitorál nu'udar dalan atu hakat ba Parlamentu no governu, hodi tradús kompromisu eleitorál sira ba konkista progresu iha vida sosiál, polítika no ekonómika. Se kontráriu fali, maka povu enganadu, polítika desnorteada, independénsia lakon nia sentidu reál ba povu ne'ebé sai na'in ba soberania no podér polítiku. Tinan 21 ona, ita halo esforsu oioin hodi halakon asimetria sosiál, ekonómika no polítika sira ne'ebé erda husi pasadu, no husi Timor-Leste nia frakezas rasik. Ita hotu sente, haree no testemuña rasik mudansas balu nia kualidade no kuantidade. Iha períodu naruk ne'ebé ita seidauk konsolida loloos ita-nia aliserse polítiku, sosiál no ekonómiku, mundu kontesta no dezafia tan Timor-Leste ho kestaun globál sira ne'ebé afeta ema nia kualidade moris no nia meiu ambiente no kondisaun ekonómika ne'ebé sei frájil hela. Efeitu husi alterasaun klimátika, hasoru COVID-19 ne'ebé agora koabita ho ita, konflitus armadus no rivalidades jeopolítika. Alterasaun klimátika afeta vida kamponés no produtus agríkola, produtus alimentár, ameasa ezisténsia biodiversidade ne'ebé koeziste hodi mantein ekilíbriu sistema ekolójiku. Konflitu armadu no rivalidade jeopolítika la atinje diretamente Timor-Leste, maibé konstitui poténsia inevitavel ne'ebé lori impaktu ba Timor-Leste nia postura polítika no ekonómika, agora no iha futuru. Sosiedade Timor-Leste konsome maioritariamente produtus husi rai seluk, sein enkuadramentu polítika monetária ida Timor-Leste nia rasik. Rekursus naturais sei sai objetu kontestasaun polítika duké konsensu polítiku. Rekursus naturais sei preokupa ita ho argumentus no deklarasaun promesas ba tempu indefinidu, duké medidas ekonómikas estratéjikas ba dezenvolve rekursus naturais potensiál sira. Iha sorin seluk, avansu iha siénsia no teknolojia dijitál konfronta intelijénsia umana hasoru intelijénsia artifisiál, ne'ebé marka istória foun iha sosiedade umana. Teknolojia informátika fasilita sosiedade umana nia nesesidade, no kontribui ba progresu, maibé lori mós ema ba komunika ho mundu virtuál, ne'ebé marka distansiamentu iha relasaun sosiál umana. Dezafius husi situasaun hirak-ne'e kontinua persege no kontesta maka'as liután Timor-Leste agora no iha futuru, iha planu internu, sin também iha planu esternu. Iha planu internu, persege no kontesta funsionamentu instituisaun públika, setór públiku no privadu, formál no informál, iha domíniu konstrusaun sosiedade ida ne'ebé prósperu, inkluzivu, no moris iha dame ho sustentável. Iha planu esternu, persege no kontesta Timor-Leste nia afirmasaun iha palku rejionál no internasionál. Nia adezaun ba ASEAN, futuru adezaun ba Organizasaun Mundiál Komérsiu, adezaun sira ne'ebé halo ona iha mekanizmu rejionál sira seluk, no ba mekanizmu internasionál sira. Iha situasaun lubuk ida ne'ebé la'ós efeitu husi keda polítika ka frakezas interna Timor-Leste nian rasik, maibé tanba interdependénsia entre paízes iha palku polítiku no ekonómiku mundiál, no tanba progresu siénsia no teknolojia. Ha'u koloka kestaun hirak-ne'e iha momentu oportunu ida-ne'e ba ita hotu nia atensaun iha biban ida-ne'e, ho konsiénsia katak governasaun demokrátika permite koezisténsia forsa polítika governativa no opozisaun demokrátika konstrutiva iha kontestu asuntu prinsipál sira ba interese nasionál. Parlamentu nu'udar sentru ba debates, ba kontestasaun rasionál no konsertasaun liuhusi diálogu, argumentasaun jurídika, polítika no sosiál ekonómika ba interese nasionál. Espasu ba konvivénsia demokrátika ida-ne'e mós tenke sai, deskulpa, mós sai dezafiu ida ba ita hotu iha ámbitu interpretasaun poderes próprius ne'ebé atribui ba órgaun soberania ida-idak, ne'ebé dala ruma manifesta ho inkonsisténsia hasoru prinsípiu separasaun de poderes. Dirije lejizlatura ida ne'ebé todan, iha períodu ne'ebé hatudu dezafiu iha aspetu barak, maibé trasa mós aprendizajen polítika, sensibilidade ba integridade institusionál no lideransa iha ámbitu jestaun interese Estadu nian. Dezafiu sira ne'ebé dala wa'in aparentemente hatudu interese komún, maibé subar intereses alheios, inkonsisténsia no ignoránsia polítika. Aprendizajen ne'ebé prova katak progresu reál ne'ebé markante la atinje de'it ho medidas polítikas no normativas, ka ho argumentus polítikus no jurídikus mesak de'it, maibé tenke sustenta no kondús maka'as ho forsa vontade polítika, lideransa ezemplár, vizaun estratéjika no kolaborasaun institusionál kontínua. Fatór hirak-ne'e mak kompoin komportamentu polítiku líderes sira, ukun-na'in no reprezentante povu, agora no iha futuru. Dezafiu sira-ne'e ita hasoru, no sei hasoru tan iha tinan 5 tuirmai, ezije tebetebes komportamentu polítiku ne'ebé konstrui ho fatór hirak-ne'e. Tinan 5 tuirmai, ita sei hasoru situasaun ne'ebé krítiku tebetebes, la'ós de'it tanba situasaun interna Timor-Leste nian, maibé tanba mundu hasoru alterasaun ba siklu klimátiku natureza, mudansas ne'ebé lalais, inisiativas oioin iha sistema ekonómiku ne'ebé afeta tebes ba ita-nia konjuntura polítika ekonómika. Urjente ba Timor-Leste atu opta medidas estratéjikas ba dinamiza no atualiza poténsias no oportunidades ekonómikas, liuhusi programas diversifikasaun ekonómika, promove ábitu poupansa iha despezas públikas, ho dalan redús ka elimina gastus supérfluus ka desnesesáriu no jestaun saudavel ba orsamentu Estadu, hodi hasees Timor-Leste husi presipísiu fiskál iha futuru. Tanba ne'e, la iha dalan seluk, se la'ós servisu hamutuk. Servisu hamutuk entre forsa polítika sira, polítiku sira, líderes nasionais sira, hamutuk hodi konjuga vontade polítika, dezenvolve vizaun estratéjika, realístiku no aplikavel ba dezenvolvimentu Timor-Leste. Loke nafatin espasu ba perspetivas krítikas fundamentadas, hodi hariku ita-nia medidas polítikas no ekonómikas. Iha ona progresu balu ne'ebé atinje ona ho kapasidade lideransa istóriku sira. Tanba ne'e, presta nafatin ita-nia respeitu no kolaborasaun no apoiu, nu'udar omenajen ba sira ne'ebé sei hamutuk ho ita, no kaer ukun tanba hetan fiar husi povu, maun Xanana, maun Ramos Horta, no respeitu no omenajen mós, maske ba sira ne'ebé maske la kaer ukun, maun Mari, maun Lú-Olo, maun Matan Ruak no sira seluk tan, no sira seluk ne'ebé la hamutuk ona ho ita, kona-ba sira-nia dedikasaun, kontribuisaun, sakrifísiu no abnegasaun totál ba Timor-Leste nia futuru. Molok konklui ha'u-nia intervensaun ida-ne'e, ha'u hakarak manifesta apresiasaun no agradesimentu ba kontribuisaun no partisipasaun husi parte hotu-hotu iha perkursu dezafiadora durante tinan 3 fulan 1. Apresia tebes parte hotu-hotu nia kolaborasaun, dedikasaun no kontribuisaun iha formas oioin, jestus kamaradajen, enkorajamentu no solidariedade. I agradese ho laran mós ba distintu deputadu sira kinta lejizlatura nian, sira tanba sira-nia hanoin, krítikas no sujestaun ne'ebé manifesta liuhusi sesaun plenária, komisões espesializadas, bankadas parlamentares no Konsellu Administrasaun, ne'ebé kontribui tebes ba produtividade kinta lejizlatura nian. Agradese mós ba Na'i Prezidente da Repúblika, Francisco Guterres Lú-Olo, no atuál Prezidente da Repúblika, doutór José Ramos Horta, ba sira-nia kolaborasaun di'ak, ba oitavu Governu Konstitusionál em geral, no partikularmente Na'i Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, nia komunikasaun di'ak, kolaborasaun no relasionamentu ne'ebé forte ho Parlamentu Nasionál. Ha'u-nia agradesimentu ba vises-prezidentes no membrus da meza kinta lejizlatura nian, ba bankada plataforma no bankada parlamentár sira hotu-hotu, ba funsionárius, pesoál tékniku, asesores sira, pesoál seguransa no pesoál médiku sira, média no komunikasaun, sosiedade sivíl no komunikasaun sosiál, ba hotu-hotu nia dedikasaun no kolaborasaun durante kinta lejizlatura. Agradesimentu boot ba Igreja Katólika, liuhusi Amu Arsebispu Dom Virgílio Kardeál, ba instituisaun fiar-na'in sira seluk no ba parseirus dezenvolvimentu. Ba povu tomak, ha'u-nia hakru'uk no agradesimentu wa'in ba apoiu no observasaun krítika sira durante lejizlatura ida-ne'e. Jerasaun ida sei troka jerasaun seluk, líder ida sei remata nia mandatu no nia moris iha loron ida, maibé Estadu eziste permanentemente, husi tempu ba tempu, husi jerasaun ba jerasaun, ne'ebé forma nasaun ida nia istória no nia ezisténsia. Jerasaun foun tenke hakbesik ba malu, ko'alia ba malu ho nakloke no krítiku. Hadook an husi tendénsias polarizadas ne'ebé prejudika sosiedade nia koezaun no país tomak nia poténsia jerasionál. Progresu no dezenvolvimentu tenke hatutan no hadi'a ho eransa ezemplár. Dezeja tebes futura lideransa Parlamentu Nasionál no deputadu sira sesta lejizlatura nian, sira lori órgaun soberania ida-ne'e ho dignu, sólidu no íntegru iha nia funsaun nu'udar reprezentante ba povu tomak. Hamutuk ita bele, no ita bele hamutuk duni ba nasaun no Estadu nia di'ak. Tenho dito.